Zuŋɔ dabisili ŋɔ ti malila yɛlimuɣisirili, ka yɛlimuɣisirili maa n-nyɛ adiini mini Naawuni tali, religion and a relationship with Christ. Dini n-nyɛ ti yɛlimuɣisirili. Nyama, adiini, adiini ni be shɛli, adiini yi kuli nira, o ni tooi zani kpe ŋɔ suhi adua hawa dibanu. O mi ka Naawuni tali, o ku yɛn suhila adua hawa dibanu maa ka yina dundoli maa ni. Yɛtɔɣ shɛli din yɛn yina o noli ni tuuli n-yɛn yɛl a ni o mini na ti tamla naa ka tɔɣisigu shɛli ni taba. Adiini din yɛn bahi nir yoli di bi to. Adiini n-chɛ ka ninsalinim pam mali dolodolo yuli. O laamba nyɛla dolodolonima, amaa Naawuni tali zaɣ gaŋa di ka o biɛhigu puuni. Adiini n-yɛn chɛ ka nir be church ni ka diini nani ka o yɛla niŋ ni ban daa piligi bi ya church maa ni church maa binshɛɣukam bani n-nyɛ li, amaa Naawuni tali zaɣ gaŋa di ka o biɛhigu puuni. Di zuɣu a ni nya niriba ni o suhirila Naawuni tiri niriba ka bɛ nyari tibbu. O yi kana ti suhi ka ka nya ka di ŋmanila shɛli niŋya ŋun sani, o ni niŋdi shɛli maa, Naawuni bi yɛli ni taali. So o yihirila waazu, o yihi waazu dabiɛm gbaari niriba, dama o ku yɛn yihila waazu maa naagi ya ka sheena o ni yɛn tum tuun shɛŋa maa. Ninsal so ŋun miri na ti tamla naa ni ku saɣi chɛ ka binshɛli mir o, dini ka o yɛn niŋ. Di zuɣu Yisa Masia dapuli di kamina ni di yihi miniya adiini ni n-kpɛhi Naawuni tali puuni.